Tḥeyya di ṭṭran di neɣ mani tellam mani tilim, s walda meqqran fell-awen, s merḥba yes-wen dihi ara-neɣ deg uɣmis n yisallen n tmaziɣt n wass-a. Ad nebdu aɣmis mani am umumettel n uselway n tmurt Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, ad icarek uneɣlaf n tɣawsiwin n berra Ɛebdelqader Msahel deg ubrid n tmeɣra n usedder n timmektit tis 50 n listiqlal n Lǧemhuriyet n Ɣinya Istiwa'it, ahad yemmugen ad tečča, mani ad yerfed yara-nnes Msahel abrat n ufus sɣer uselway n tmurt i uselway aɣini. Ad icarek uneɣlaf n ṣṣhidi Mustafa Gituni ass-a di temdint n Milano, Iṭali, tef teɣmert n ssmant n ddummet n ṣṣhidi, ad icarek di lecɣalat n umselqi n ddummet n imeqqranen n ṣṣhidi, tlayamen ineɣlafen di yagsuya, yerna imeqqranen n tkubbaniyin n ṣṣhidi d imusnawen n ṣṣhidi bac ad raɛan ɣer imusallen n usammi isuren, mani ad yesdukkel Gituni yara-nnes imḍebbren isnin n tkubbaniyin Sonatrach d Sonelgaz. Deg uxxam n Useqqamu n Lummet, ya nnayeb n uselway n Useqqamu n Lummet Newwara Saɛdiya Ǧaɛfer, amselqi n lxedmet id n terbaɛt taberlamanit akanadit n Tefrikt di lberlaman n tmurt n Kanada, Ripnel Andrzejczyk, mani utlayen f yibriden n usegder n diplumasiyya taberlamanit jar imura isnin d usegder n tmuqni deg uḥric n lal d imusal lal n ushemmi isuren. Amek ibedd ass-a uneɣlaf n ṣṣnayeɛ Yusef Yusfi f urẓam n waxxam ameqqran n ṣṣnayeɛ n ddwawat di Tefrikt wayit di temdint tatrart Sidi Ɛebdellah, anewlay ameqqran, qqareɣ ameqqran, yemmug nniɣ yersa f wannar n 3 n lhiktarat yettuxeṣṣeṣ i ṣṣnayeɛ n ddwawat d tuffra n sselɛet si 100 n wudmawen n ddwawat i ddawan tmuḍniyin n sskeṛ d tmuḍni n wul d tmuḍniyin n walli, wayit di lgedd n 100 melyun n lwaḥadat deg useggas s webrid n ccarakt aǧazayri tafiransit, tɣawsa had issegdren aḥric n tzemmart d wan ṣṣnayeɛ di tmurt-nneɣ. U addu n uḥaḍi aniji n uselway n tmurt, Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, til tneɣlaft n daxel d terbaɛin di 13 d 14 n uyur-aya deg uxxam n ddummet n imselqiyen Ɛebdelṭif Reḥḥal, ati amselqi aɣelnaw n usegder n unegmu n iɣiren n waymiren, amselqi had irefden awal n usegder n unegmu d iɣiren n waymiren, netta d lxedmet taɣelnawt tamezwarut ilezmen, wayit tfeddemt n usir uqareɣ n listratijiya taɣelnawt n usijed n leɛmart. Amḍebber amatu n usijed n leɛmart di iɣiren di tneɣlaft n daxel Ɛebdelmajid Ayt Saɛada yella d aniji uf uɣmis n Lwaḥda ass-a, mani yutlay f umkan n umselqi aya n unegmu n iɣiren n waymiren s teɣdet yara-nneɣ. هذا الملتقى سيضم جميع Amlaqi-a ad ijmel iɣiren n ǧemla di ddrat f umezwaru azirt n listratijiya taɣelnawt deg way txuṣṣan aseɛdel n leḥwal n tmewwa, id nuhyin wahil bedma i txuṣṣan kul tma weḥd-s xaṭer kul tict zi-sent ɣer tmattat i tmizen. Uqaddan waya, tabeddiwt iwaqqan lxedmet ǧar n tɣiwanin d lwilayat di tikli s ihinnay di tmewwayt. البرامج. Yeswekked lwali n lwilayt n Wergla Ɛebdelqader Ǧellawi belli aselway n tmurt Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa yuc-d ccerṭ n waqbal-nnes f wakkas n ccerṭ n weḥbas f uheyyi n webnay n wexxam n sbiṭar asdawi n lwilayt n Wergla s webrid aṛesmi s teɣdet yara-nneɣ. رئيس الجمهورية السيد عبد العزيز بوتفليقة. Aselway n tmurt, Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, yessiɣ ṛṛay n weqbal-nnes i uswiri n lxedmet n webnay n sbiṭar n tseddawit di lwilaya n Wergla. Umamek i d-nniɣ, aselway n tmurt ittwellih mliḥ i unṭhelli di tmewwa n tma tanddayt d ṣṣeḥra d tma n Wergla. Deg wag txuṣṣan ifranin taɣiwant n Adrar am tiɣiwanin ukkel n tmurt neɣ ad tessajad lḥerj ukkel ilezman f ddemt n uɛawed n uraɛi n useggas ɣer zmamat n tefranin, teqqar Ruba Cḥawi di tewriqt-a. Atayen lbiru n uvuṭi di lbaladiyet n Adrar deg uɛawed n ṭraɛit n tejridin n lvuṭ, lfurs llan ad tili seg umezwaru n uktuber ɣer uneggaru n yura n uktuber. من برج باجي المختار باش نحول الإقامة تاعي من مكتب الانتخاب، واستقبلوني استقبال مباشر، وجيت نأدي الواجب تاعي للانتخاب. تقدمت لمصالح البلدية من أجل استخراج بطاقة الناخب. الانتخاب يعني نشوف فيه يعني حق من حقوق المواطن أو واجبه. اليوم جيت نجدد باش نجدد بطاقة الناخب تاعي، نسحقها باش الموعد الانتخابي القادم إن شاء الله، باش الواحد يحط الصوت نتاعو الحاجة اللي تخدم البلاد إن شاء الله. Traɛit n tejridin-aya tga di leḥsab imvuṭen itraren s tmursi n ddusi d ameẓyan d hiyallan beddlen imukan n sseknat-nsen. كانت أغلب الأمور تسجيلات جديدة كانت في حدود 830 d imsejlen d itraren, ma yella hiyallan beddlen imukan n sseknat-nsen, ahnayen wwḍen ɣer 551, u kull lḥaǧa ɣer-s lɛalaqa s lbaladiyat n Adrar, ad tili day, u ad tili di ttawil n usiweḍ am Twitter d lFacebook, lak d lmawqeɛ n lbaladiya, bla ma nettu tidduklawin llan xeddment. في هذه الأيام أيضا جندناها من أجل هذه العملية. Ajerred di tejridin n lvuṭ ur ɛad yettkemmil, u netta d azref u d lwajeb deg yict n lweqt. Uggan igbed f urẓam n umselqi n wafsar n lxuḍriyet d lfawakih, iswekked uneɣlaf n uzunzi Saɛid Ǧellab belli aḥric-nnes ad t-yeggur deg usexdem n listratijiya taɣelnawt f ddemt n uṣegder n uzunzi berra lmeḥruqat, wa yettwakkas n tizza d lbiruqraṭiyet d usdukkel n yigznuzayen n lmentujat n leflaḥt. Mani yenna-d belli azunzi n lmentujat n leflaḥt yessidef di 8 n yiyyuren iɛeddan 2 imelyaren n ddularat. Tiyas tneɣlaft n leflaḥt d unegmu n iɣiren n wass atiqani iteqqnen ɣer usegder n lemcati d weɣras n tseṭwa, mani tella tɣawsa tameqqrant n usegder n leflaḥt, mani raɛan deg umselqi-aya ɣer ibriden n usegder-nnes di tfawt n zzmamat n lxedmet n leflaḥt immugen. U deg ubrid n zzmam n lexdami n lemɛawna taɛeskari jar Dzayer d Briṭanya n useggas n 2018, tekker ass-a si lmerṣa n Dzayer lbabur ahidruɣrafi mi qqaren HMS Echo H87, iteqqnen ɣer lbeḥriya tabriṭanit f tgara uma teḥbes day 4 n wussan, mani tiyya terbaɛt n lbabur aya anqad n lexdami n walmad d yidles d ufurhet d waddal. U f tgara n usurif n warzaw di Lbwira tufa lmefraza n lǧic aɣelnaw tekkes asnaṭ sebɛa n imukan n tuffra n terbaɛin irhabiyin di sen aruḍ tɣawsiwin n yiḍ amek teṭṭef lmefraza n lǧic di ǧanat wict n lfuci s lminḍar d wict d ucarjur yeččur wayit seg uɣir-nsen iɣallen n dderk aɣelnaw di Leblida ṭṭfen wict iznuzayen lehyuf yerfed 5 kilu n lkif ittudawan amek ad ttwaṭṭfen tmanya n iqenṭaren n twerqa n usebsi d ma ulac 5000 n ibukan n usebsi di Tbeskert d Umm Lebwaqi. Ma yella iḥerrazen n waymiren s tmuqni id n iɣallen n dderk aɣelnaw ṭṭfen 14 n imsebriden bla lkiḍan si uneqqad n tmura wayit di Tilemsan d Tbeskert. Deg waddal, tiddukla aɣelnawt ad teg ameddit-aya, neɣ ad teg ameddit-aya asurif aneggaru n uderreb deg uxxam atiqani n Lfaf di Sidi Musa, wayit f ddemt n umselqi n Lbinin ad tečča f 8:45 dqiqa n tmeddit deg unnar n Mustafa Chaker di Leblida, wayit di tazlayt tis tlata n usizdi i umẓayez n teqbuct n Tefrikt 2019 di Lkamerun, wayit di terbaɛt, neɣ di terbaɛt tis rebɛa, nettem lbext ameqqran i tiddukla aɣelnawt deg umselqi-aya. Ama nexleḍ ɣer tmarit n waɣmis-aya, ɣer uɣmis ad d-iguren s waled ameqqran fell-awen.